A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv oc, dongh wuov mbuo caux maaih maengc ziangh jienv, mv gunv mbuo haiz maaih lamh mun deix, maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo zuqc borngz, mv baac naaiv se benx maaih maengc mienh horpc zuqc borngz nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo gorngv taux ndau wuov, ih hnoi mbuo gorngv taux deix, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc haih siev duqv ganh. Gorngv taux siev ganh nyei jauv naaic aqc duqv zoux nyei, mv baac mbuo zuqc maaih hnamv mienh wuov diuc hnyouv gauh camv nor mbuo cingx daaih haih zoux duqv oc. Mangc gaax dangh mbuo gorngv diqv dien taux ndau wuov mbuo m'njormh nyei jauv. Jiex daaih nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv m'njormh se maaih ziex nyungc haih tengx duqv zuqc mbuo hnangv naaic. Mbuo m'njormh naaic, bun mbuo ganh m'njormh mv baac duqv zoux nyei oc. Weic zuqc wuov ih zanc mbuo maaih mienh camv nyei ziex dauh mienh gorngv bueix mv njormh. Maaih deix bueix liuz, da'faanh mbuo yietv mbienv sin nyei daaih bueix mv njormh. Maaih deix se gorngv mbuo yietv jiez sin daaih, nyie daaih liuz, mbuo mingh bungx baac yiez daaux nqaang daaih m'cing nzang mi'aqv. Mv hiuv gorngv mbuo lungh hnoi mbuo njangx nyei fai, lungh hnoi mbuo m'njormh nyei fai. Se gorngv lungh hnoi m'njormh nor, mbuo lungh muonz mv nangc haih m'njormh. Liuz se gorngv mbuo benx ndau wuov zoux gong nyei mienh, lungh hnoi mbuo mv bueix, lungh muonz bueix nor, hnangv haaix mbuo yaac m'njormh nyei. Mbuo bueix m'njormh se longc mbuo ganh nyei sin zaangc dongh wuov zoux gong, ziangh hnoi mbuo zoux gong fai mbuo dongz jiex mingh jiex daaih, liuz bun mbuo bueix duqv m'njormh. Se mbuo ganh m'njormh mv dungx nyanc ndie tengx wuov nyungc oc. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo zoux guenx, haaix nyungc yaac baac yietv guenx seix liuz nor, mbuo mv duqv zoux mbuo ziang naaic maiv haih aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo yietv bueix m'njormh mbuo ziouc nyanc m'njormh ndie. Zoux douc nor, mbuo mv duqv nyanc ndie mbuo za'gengh bueix m'njormh aqv. Liuz, nyanc ndie naaic mv zeiz gorngv nyanc yietc nzunc liuz ziouc yietc liuz haih m'njormh. Mbuo jiez gorn nyanc naaic, ndie-sai bun mbuo nyanc naaic ndie mv nangc henv. Nyanc yietc maengx fai yietc maengx mbuo aengx auv duqv zoux yietc nqanx. Yietc norm ndie mbuo bun nqoi zoux biei gouv nor maah, yietc hnoi nyanc yietc hengx diqv dien hnangv taux yietc maengx mv baac m'njormh. Mv baac nyanc douc lauh deix hnangv nor, nzuonx zuqc nyanc yietc maengx cingx daaih m'njormh. Nyanc mingh nyanc daaih nzuonx aav lamh yietc norm, liuz ziang naaic nyanc yietc norm. Nyanc yietc norm lauh deix nziex zungv haih m'njormh aqv, oix zuqc aengx jaa daaih nyanc i norm. Se gorngv nyanc i norm, buo norm yaac mv haih m'njormh. Da'faanh mbuo mingh lorz ndie-sai, ndie-sai aengx haih tiuv ndie fai jaa ndie bun mbuo gauh henv jiex daaih wuov. Hnangv nor nor zoux bun mbuo nyei sin zaangc ziang naaic guenx taux ndie nyei jauv, liuz ndie yaac haih hoic mbuo nyei orqc. Ih zanc mbuo mienh hiuv nyei gorngv nyanc ndie camv haih hoic zuqc mbuo nyei nyutc zeiv, hoic mbuo ziex nyungc jauv. Mv baac mbuo nzengc-nzengc douc mbienc fai bangh mbienc nor, mbuo oix nyanc ndie. Mv baac tov Ziouv tengx oc bun mbuo haih bueix duqv njormh. Njormh nyei ziangh hoc haaix zanc gorngv mbuox mbuo mv dungx hnamv taux haaix nyungc aqv. Njormh za'gengh njiec jienv m'zing, njiec ndipc m'zing, hmuangx hmuangx nyei, ndo ndo nyei njormh, za'gengh njormh ndo nyei, weic haih buv mbuo nyei sin zaangc henv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo se yietc zungv Yesu nyei mienh, gapv jienv ceng Ziouv, daaih zipv Ziouv nyei kuv fienx. Ei jienv Ging-Sou fiou mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, taux zouv leiz-baaix nyei hnoi, mbuo lomh nzoih dingh gong. Fin-saeng zunc doz eix leiz longc gauh, diuc diuc gorngv taux zorc mbuo yienv mbuo yangh jauv. Ngorc mengh zien leiz haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Liepc hnyouv sienx wuonv kaux Ziouv, meih gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei en zanc-zanc zieqv jienv, lungh hnoi taux hmuangx, lungh muonz taux njang. Ziouv nyei njang-laangc ziux gouv jienv mbuo, koi baengh orn nyei jauv bun mbuo yangh. Yesu ninh zoux ziangh maengc nyei gorn, yungz maengc nyei wuom, yaac zoux yungz maengc nyei njuov. Haaix dauh zipv duqv yietc liuz za'gengh maaih ngorc. Ninh zoux orn-lorqc nyei gorn, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh dorn. Tin-Hungh nyei en zanc-zanc zieqv jienv, lungh hnoi taux hmuangx, lungh muonz taux njang. Ziouv nyei njang-laangc ziux gouv jienv mbuo, koi baengh orn nyei jauv bun mbuo yangh. Yesu ninh zoux ziangh maengc nyei gorn, yungz maengc nyei wuom, yaac zoux yungz maengc nyei njuov. Haaix dauh zipv duqv yietc liuz za'gengh maaih ngorc. Ninh zoux orn-lorqc nyei gorn, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh dorn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc haih maaih siev duqv ganh nyei wuov diuc hnyouv. Gorngv taux naaiv nor, mbuo lomh nzoih tengx jienv hnamv, liuz tengx jienv corng mangc gaax. Mbuo mangc mbuo lomh nzoih mienh, mbuo ganh yaac zeiz, mienh yaac zeiz, mbuo nyei muoz-doic yaac zeiz, fai juangc laangc mienh. Mbuo mienh naaic se gorngv mv maaih hnyouv siev ganh, mbuo mv oix maaih jaa. Maaih jaa naaic mbuo oix zuqc siev mbuo ganh. Mbuo ganh yiem nor, zouv hnaangx yietc nyau yaac gauh yie nyanc yietc hnoi. Mv baac i laanh mbuo zuqc aengx jaa yietc dauh nyei. Gorngv taux maaih jaa, liuz mbuo gorngv taux jaa mv joux waac orqc. Jaa joux waac naaic bun cing gorngv ninh gunv zoux gunv camv. Yietc yienv aeqv, jaa benx i yienv. Ndaamv-ceng ndoqv nyei hnaangx. Se gorngv mbuo aengx maaih mienh caux mbuo yiem, mbuo zuqc aengx jaa faaux daaih benx ndaamv-ceng. Se gorngv mbuo aengx maaih gu'nguaaz, zuqc aengx jaa faaux daaih bun ninh gaux yietc ceng mingh. Naaiv se mbuo gorngv taux jaa nyei jauv. Mbuo maaih jaa nyei mienh aah, mbuo zuqc siev mbuo ganh, mbuo nyei njormh jaax, mbuo nyei ga'naaiv nyanc, mbuo nyei a'nziaauc nyei jauv, mbuo oix nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc jangx taux ganh dauh mienh, mv zeiz jangx taux mbuo ganh. Zouv lai-hnaangx mbuo zuqc liemh mienh nyei zouv. Nzox lui-houx mbuo zuqc liemh mienh nyei nzox. Mbuo maaiz haaix nyungc mbuo zuqc liemh mienh nyei maaiz. Mbuo mingh haaix ndau mbuo yaac zuqc jangx taux wuov dauh mienh. Naaiv daauh kang dongh mbuo oix zuqc siev nyei. Da'nyeic kang oix zuqc siev se maaih fu'jueiv nyei mienh, fai mbuo maaih gu'nguaaz nyei mienh. Se gorngv meih mv maaih hnyouv jangv, meih mv maaih hnyouv nzie mienh nor, mbuo mv haih maaih gu'nguaaz. Mv haih maaih naaic se gorngv haih yungz fai ninh mv haih maaih zeiz lorqc, se mbuo maiv oix maaih nyei aqv. Weic zuqc yie ganh yiem ndongc wuov njien-youh, oix bueix haaix zanc bueix, haaix zanc oix jiez sin sueih binc yie, mv zuqc jangx taux mienh. Oix nyanc hnyouv yaac youh yie. Mv baac se gorngv mbuo maaih liuz gu'nguaaz mbuo hnangv deix nor, oix nyanc haaix nyungc mbuo yaac jangx taux gu'nguaaz, haaix nyungc kuv. Zinh ndaangc mv maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc mbuo ganh nyanc haaix ndongc wuov nyei kuv, nyanc mv gaux. Haaix zanc yaac oix nyanc. Mv baac mbuo yietv maaih jienv gu'nguaaz fai mbuo duqv gu'nguaaz daaih, mbuo hiuv duqv gorngv gu'nguaaz oix nyanc mv nyungc, fai mbuo mbuox ninh gorngv mv nyungc mv nyungc kuv haic aqv. Ninh zuotc duqv daaih nyanc liuz aeqv, ninh yaac oix nyanc nyei nor. Mv nyungc ga'naaiv mbuo ziouc naaic haiz mv kuv mi'aqv. Mv zeiz gorngv za'gengh mv kuv lorqc, mbuo haiz siev mv duqv mbuo ganh nyanc, oix liouh jienv bun gu'nguaaz nyanc. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv siev ga'naaiv kuv bun gu'nguaaz nyanc. Haaix nyungc longx, haaix nyungc yaauc, mbuo liouh jienv bun gu'nguaaz, zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo zoux maac nyei mienh mbuo hiuv nyei. Mbuo ganh hnyouv sie naaic mbuo diev duqv nyei, mv baac mbuo gu'nguaaz hnyouv sie naaic mbuo haiz diev mv duqv, zeiz mv zeiz? Naaiv se benx wuov, mbuo hnamv gu'nguaaz nyei hnyouv. Zinh ndaangc lungh muonz zanc bueix jienv gitv-jaa yiem mv bung cou-gorqv, njangx taux haav bung cou-gorqv yaac sueih yie. Oix zong-zaqc bueix, oix gong-gaangc bueix, fai ziangh zung coux sueih binc meih zaamh taux gormx nzengc yaac duqv nyei. Mv baac mbuo maaih gu'nguaaz daaih hnangv nor, gu'nguaaz bueix jienv mbuo sin-hlen, njormh zungv jangx mv benx njormh ndo, zuqc ging jienv deix hnyouv, zuqc mbungh jienv deix, dongz diqv dien yaac nzauh heix gu'nguaaz nyei. Oix zuqc hengh hengh mbienv sin, zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo nyei gu'nguaaz kuh yiem. Lungh muonz ndamv muonz ndamv seix, zinh ndaangc mienh heuc mbuo ciev tin ciev deic mbuo zungv nyie. Mv baac mbuo maaih gu'nguaaz liuz, gu'nguaaz ngaeqv deix dangh maaih daaih zuqc nyie daaih, zeiz nyei fai? Mbuo haih jiez sin daaih hopv gu'nguaaz hopv nyorx, mbuo haih jiez sin daaih gan gu'nguaaz yienc suangx, yienc gu'nguaaz suangx. Fai se gorngv ninh bungx yiec bungx nqaiv, mbuo zungv haih tengx ninh sortv, tengx ninh nzaaux. Naaiv se mbuo siev njormh jaax nyei jauv, siev mbuo ganh njien-youh nyei jauv. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo nyei zoux nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo jangx taux mienh, nyanc haaix nyungc kuv mbuo jangx taux ninh. Mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, mbuo mingh haaix, mbuo buatc dongh mbuo nyei jangc dorn oix nyanc nyei ga'naaiv, mbuo jangx taux ninh. Mbuo buatc ninh nyanc duqv kuv nyei biouv, mbuo jangx taux ninh. Ninh oix haaix nyungc dorngh, mbuo yaac oix maaiz daaih dorh nzuonx bun ninh. Fai mbuo buatc haaix nyungc lai, dongh ninh oix nyanc nyei, mbuo yaac oix beu nzuonx bun ninh. Se gorngv mbuo mingh yinh fai mbuo mingh haaix nyungc mienh mbenc lai-hnaangx nyei, mbuo nyanc haaix nyungc kuv mbuo jangx taux yiem biauv nyei mienh, zeiz nyei fai? Naaiv se mbuo siev ganh. Maaih deix ninh mbuo bun biouv yietc dauh yietc norm. Mbuo nyei buonc mbuo zorqv daaih, mv baac mbuo mv nyanc, mbuo liouh jienv dorh nzuonx biauv bun wuov biauv nyei mienh. Haaix dauh dongh oix nyanc nyungc biouv mbuo bun ninh nyanc. Da'faanh ninh nyanc duqv kuv, yaac haaix jangx mbuo ganh yaac haiz njien-youh nzengc, haaix jangx mbuo ganh yaac duqv nyanc mi'aqv nor. Naaiv se maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo hnamv mienh nyei hnyouv se mv zeiz gorngv njien-youh nyei yiem fai nyungc-nyungc longx nzengc. Maaih deix mienh hnamv taux gorngv, o, se gorngv mbuo hnamv mienh naaic za'gengh se laanh hnamv laanh nor longx haic aqv, haaix nyungc yaac longx nzengc. Haaix jangx mbuo laanh hnamv laanh se jangx taux zinh ndaangc sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, zinh ndaangc dongh mbuo kouv hoqc lorz buatc doic nyei ziangh hoc, kuv jangx buic gong nyei ziangh hoc, kuv jangx gorngv waac jorm nyei ziangh hoc. Nor hoc naaic mbuo haiz jangx mv maaih haaix nyungc zuqc nzauh. Haiz ndongc wuov nyei a'hneiv zeiz nyei fai? Hnyouv yietv jangx taux wuov laanh mienh hnangv haiz henv nzengc, haiz lunx nzengc, haiz nyungc-nyungc haiz ndongc wuov nyei tengx mbuo nyei hnyouv henv. Norm hoc naaic mbuo buatc haaix jangx gorngv, da'faanh hnangv norm dorngx maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, ziouc haaix jangx yietc diuh jauv nzueic gorx nzemc maeng nyei, biangh naaic njaaux njaaux nyei zuangx buangv ndau jauv-hlen nzengc, mingh taux haaix yaac ndaang gorx, biangh ndaang, biangh nzueic, hnangv yiem tin-dorngh nor. Mbuo dauh dauh mienh zungv buangh jiex yaac haiz hnangv nor jiex. Mv baac mbuo laanh hnamv laanh se mv zeiz kungx hnamv daaih gorngv, yie oix bun ninh zoux haaix nyungc bun yie, fai aeqv, ninh oix tengx haaix nyungc yie. Gengh zien naaic, mbuo oix zuqc maaih hnyouv siev ganh. Mbuo yietv hnamv liuz wuov laanh mienh, mbuo oix zuqc hnamv aqv, yie oix hnangv haaix nor zoux bun laanh mienh a'hneiv. Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun wuov laanh mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, bun ninh mv zuqc nzauh, bun ninh mv zuqc guaax hnyouv taux ziex nyungc jauv. Mbuo jangx taux dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc, dongh mbuo gox deix baan nor, mbuo maaih buic gong, lomh nzoih mingh zoux liangx zoux ndeic, buic m'jangc dorn daaih tengx mbuo goix ndiangx, m'sieqv dorn mingh zaqv liangx, mingh mbietv miev, mingh tengx jienv buic mienh daaih. Mbuo haiz zoux gong mv kouv orqc. Liuz se gorngv haaix hnoi mv buatc laanh mienh, mbuo haiz hnyouv ndongc wuov nyei jangx. Haaix nyungc mbuo yaac mv hnamv taux, kungx hnamv jienv nduqc diuc oix buangh wuov dauh mienh fai oix haiz wuov dauh mienh nyei qiex. Mv haiz ninh nyei qiex yaac haiz mienh gorngv taux diqv dien ninh nyei mbuox, fai haiz mienh gorngv taux deix laanh mienh nyei haaix nyungc yaac zeiz, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv naaic gengh haiz henv nzengc. Hnangv ndau wuov zuangx jienv biangh liuz mingh yuang gorn, maaih mienh dorh buonc mingh hiaamx jienv, liuz maaih mienh dorh wuom mingh fuqv jienv ndiangx-gorn. Hnyouv gengh ndongc naaic nyei njien-youh. Mv baac maaih mbu'ziex dauh hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo yietv orn jienv jaa, mbuo yietv juangc jienv yiem, mbuo lomh nzoih benx i hmuangv, mbuo lomh nzoih maaih gu'nguaaz, mbuo lomh nzoih zoux gong lorz nyanc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buangh haaix nyungc sic? Mbuo mv jangx taux mv kang orqc. Mbuo kungx jangx jienv oix buatc mv laanh mienh haiz mv oix bun nqoi doic, caux mv laanh mienh yiem jienv haiz lungh hnoi yaac nangv, haiz caux mv gaengh gaux, oix zuqc bun nqoi doic aqv. Haiz mv oix leih yietc dangh. Ih zanc mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei hnamv orqc, mbuo hnamv mienh mbuo se hnangv haaix nor? Mbuo hnangv haaix nor hnamv ninh? Liuz nor mbuo jangx taux ndau wuov yiem Ging-Sou, mbuo buatc dauh ndau wuov, ninh mbuo gorngv Saa^maa^lie nyei Janx, Yiutai Mienh se nzorng yaac youx haic Saa^maa^lie Janx, gorngv doqc yaac nqemh, mangc mv jiex, mangc mv faaux mueic, za'gengh mangc duqv doqc haic wuov nyungc. Hnangv naaic nor, Yesu yaac gorngv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Gorngv taux gorngv, se gorngv maaih laanh mienh jiex jauv zuqc janx-zaqc caangv, janx-zaqc luv, zorqv ninh ga'naaiv caangv mingh nzengc, zorqv ninh mborqv duqv mun gau mv fiungc aqv. Liuz aengx zorqv ndau wuov nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei ga'naaiv dorh mingh nzengc, ninh mv zengc haaix nyungc aqv. Mborqv ninh mun daaih liuz, guangc jienv ndau jauv-hlen. Mbuo mangc longx nor, mbuo buatc gorngv jiex jauv nyei mienh maaih camv dauh, maaih camv guanh nyei. Mv baac za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac siev ganh se maaih nduqc dauh, dongh wuov ninh mbuo nzorng yaac youx wuov dauh, wuov nyungc fingx fai wuov nyungc janx, se Saa^maa^lie Janx. Dongh ninh jiex jauv liuz ninh buatc gorngv dauh mienh zuqc mienh mborqv duqv mun haic, ninh nyei ga'naaiv yaac zuqc janx-zaqc caangv dorh mingh nzengc. Yiem jienv naaiv ndaamv-jauv ndaamv-jung, biauv mv maaih, muoz-doic mv maaih, zinh ndaangc loz-hnoi aengx mv maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, fai mbuo gorngv phone nor orqc, mbuo nyei dienx doic, fai ih zanc mbuo hnoi-hnoi nanv jienv paan jienv muoqv dangh mbuo haih jangx wuonh haih dorngc nyei nor naaiv, norm ga'naaiv nor, loz-hnoi mv maaih. Yiem naaic ndaamv-jauv naaic yiem wuov se ziouh lomc, mv maaih mienh nyei biauv yiem norm dorngx fatv. Ndortv nqa'haav yaac mv maaih ndie-sai, mv maaih ndie-biauv, mv maaih haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei mienh yiem naaic fatv. Hnangv naaic nor, jiex jauv nyei mienh mv gunv njaaux leiz nyei fin-saeng buatc yaac wingc biaux, mv oix mingh muoqv, mv oix mingh pan. Naaic gaax, njaaux leiz fin-saeng hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz nyei fai? Hiuv longx jiex wuov guanh mienh aqv nor maah. Mv baac ninh mbuo mv oix mingh muoqv. Lewi Mienh yaac fih hnangv nyei, buatc gorngv maaih mienh zuqc mborqv duqv mun haic, ninh mbuo ziouc se aengx lorz jauv wingc go go nyei, wingc ganh wuov wuov ngaanc mbaiv jiex mi'aqv. Mv baac taux m'dauh dongh ninh mbuo funx gorngv laih hlopv naaic, ninh mbuo funx gorngv hnangv juv nor zanc, mv jaaix, dongh naaiv nyungc janx daaih taux buatc liuz korv-lienh haic. Ninh mv daan buatc liuz korv-lienh, ninh gorngv, Ov, hnamv haic. Ov, meih gengh mangc duqv korv-lienh haic. Janx zaqc camv meih ga'naaiv mingh nzengc mi'aqv. Meih mingh haaix daaih, meih ganh nduqc dauh hnangv. Mv maaih haaix dauh gan meih daaih. Haaix nyungc ninh mbuo caangv meih ga'naaiv mingh naaic maaih haaix nyungc caux haaix nyungc? Yuv, ninh mbuo gengh ndongc naaic nyei doqc orv. Hnangv naaiv meih daaih duqv jauv ndongc naaiv go, ziouc hnangv meih mv lorz laanh mienh caux jienv meih daaih. Meih jangx duqv ninh mbuo nyei, gorngv ninh mbuo ziangh daaih hnangv haaix nor, ninh mbuo benx haaix ndau nyei mienh, ziouc hnangv ninh mbuo ndongc naaic nyei waaic orv. Gorngv waac nzaaih, gorngv waac gaam, gorngv waac nduov mienh liuz zuov mingh mi'aqv fai? Ninh mv naaic. Ninh buatc hnangv ninh ziouc gaanv deix doz deix ndie an jienv wuov dauh nyei naanx, hlorpv wuov dauh faaux ninh ganh nyei lorh. Mv dauh lorh naaic mv buangh mv dauh mun nyei mienh nor ninh ganh geh. Mv baac ih zanc buangh zuqc maaih mienh mun, zuqc mienh mborqv duqv ndongc wuov nyei mun nor, ninh ziouc hlorpv wuov dauh faaux ninh lorh geh jienv mingh, bun wuov dauh geh jienv ninh lorh mingh haaix. Ging-Sou gorngv ninh mingh lorz wuov kaeqv biauv. Liuz ninh yaac maaih ninh jauv-louc oix zuqc mingh, ninh jauv mv gaengh jomc nor ninh zuqc aengx mingh aqv. Mv baac ninh mv zeiz tor wuov dauh guangc jienv wuov liuz ninh ganh zungv wuov biaux mi'aqv. Ninh gorngv mbuox wuov biauv-ziouv gorngv, Meih tengx yie goux mv dauh mienh oc. Tengx yie zorc dangh mv laanh mienh. Yie bun deix nyaanh an jienv naaiv, tov meih tengx zorc mv laanh mienh. Se gorngv meih zorc ninh nyei nyaanh, jiex ndaangc yie bun nyei fai longc zuqc mbu'ziex, gauh camv mbu'ziex nor, dieh hnoi yie nzuonx daaih, yie aengx bun meih, aengx jaauv taux sung wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, zuqc janx-zaqc caangv dauh mienh naaic benx ninh nyei muoz-doic fai? Mv zeiz. Benx ninh pong-youv doic fai? Yaac mv zeiz. Ninh hiuv duqv nyei fai? Ninh yaac mv hiuv duqv. Ninh mv naaic haaix nyungc waac camv. Ninh mv gorngv haaix nyungc waac camv. Ninh dongz buoz tengx wuov dauh, ninh zungv duqv naaic yietc joux wuov dauh hnangv haaix nor daaih, zoux hnyouv cuotv mv deix sic, meih zuqc hnangv naaiv buangh. Mv baac ninh dorh mv dauh mingh zorc. Liuz zorc nyei nyaanh yaac ninh ganh tengx liuc leiz nzengc. Naaiv se benx hnamv mienh liuz maaih hnyouv siev duqv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo mienh naaic ninh mbuo gorngv, mbuo oix hiuv duqv mienh mv dungx muangx mienh gorngv nyei waac hnangv. Waac naaic hnangv haaix nor gorngv yaac duqv. Mbuo mienh daaih gorngv waac naaic, meih gorngv duqv ndongc haaix kuh muangx, gorngv duqv ndongc haaix nyei nzueic, gorngv duqv ndongc haaix nyei yaauc, ndongc haaix nyei zingx leiz aqv. Mv baac zoux daaih nyei sic mv zeiz norm laanh mienh naaic mbuo mangc liuz, zien nyei jauv naaic dongh ninh zoux nyei jauv, mv zeiz gorngv nyei waac. Mbuo hiuv duqv mienh naaic mbuo mangc ninh zoux nyei sic, mangc ninh eix leiz mbuo gauh hiuv. Mv zeiz hnangv naaic naaic mbuo haih zuqc mienh nduov mbuo. Hnangv naaic nzunc baav mbuo tengx mienh nyei jauv se siev ganh nyei jauv naaic, mbuo ganh yaac zuqc kouv nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Ziouv zeix mbuo mienh daaih se bun mbuo laanh tengx laanh, laanh bieqc hnyouv laanh. Liuz bun mbuo juangc jienv yiem se laanh ceix duqv zuqc laanh. Hnangv maaih dauh janx nor ninh gorngv taux, maaih hnoi nor ninh niouv cie ganh nyei jauv mingh. Liuz ninh buatc norm cie dingh jienv jauv-hlen, yaac juangv gormx fiungc aqv. Duih borqc yaac duih. Haaix ndau wuom yaac gitv namx nzengc, baeqc nzengc, sorng buangv nzengc. Ninh funx jienv juangv haic, kouv haic, jauv yaac lengh. Mbuo nzuonx aqv. Mienh buangh haaix nyungc yaac mienh nyei sic, mv zeiz mbuo nyei sic. Mv baac ninh mingh dangh ninh haiz jangx Singx Lingh mbuox ninh gorngv, Meih weic haaix diuc mv tengx dangh mv laanh mienh? Nduov ninh haiz hnamv jiex eix, dingh jienv cie liuz aengx daaux nqaang nzuonx daaih mangc gaax norm cie zoux haaix nyungc ga'naaiv. Buatc dauh janx-muangz nyei cie, ninh nyei cie yienh mapv nzengc, mv haih mingh. Liuz dauh janx ninh ganh yaac kouv, ninh gorngv, juangv gau ninh nyei heh yaac heh ndoqv naaic, mv maaih nyaah lorz haaix, mbiaangc caaiv sorng naaic mbiaangc gau haih ndorpc. Mv baac ninh oix zuqc njiec mingh tengx wuov dauh. Lorz jaa-sic haaix nyungc yaac mv maaih nzoih, mv baac lomh nzoih tengx jienv. Tengx duqv daaih liuz nor, wuov dauh bun deix wuom-jorm ninh hopv, liuz ninh haih hnyouv kuh yiem deix. Mv baac ninh ganh hnamv taux gorngv, hnamv mienh se mv zeiz hungh hec hnamv. Hnamv mienh se benx aqc duqv zoux haaix nyei sic. Hnangv naaic mv baac ninh a'hneiv weic zuqc ninh duqv tengx laanh mienh. Nzunc baav mbuo mv oix mingh nyauv mienh nyei jauv yaac zeiz, mv baac mbuo nzengc camv, mv oix zorqv mienh nyei sic guoqv zuqc mbuo. Da'faanh maaih jauv wingc, maaih dorngx simv, maaih waac gorngv duqv ndutv nor, mbuo daaih oix simv taux ndutv zeiz nyei fai mv zeiz? Mv baac Ging-Sou gorngv, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, weic zuqc mbuo hnamv mienh nyei hnyouv se mv zeiz douh ganh duqv longx, mv baac oix zuqc jangx taux mienh. Tov Ziouv tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv corc ngaengc, mbuo nyei hnyouv corc haiz mv gaengh oix ei Ziouv nyei waac, tov Ziouv tiuv mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei wuov diuc hnyouv benx mau nyei hnyouv daaih. Se gorngv mbuo nyei hnyouv benx la'bieiv nyei hnyouv, tov Ziouv tiuv, zorqv la'bieiv nyei hnyouv tiuv daaih benx maaih orv maaih nziaamv nyei hnyouv, weic bun mbuo maaih hnyouv mau jangx taux ganh dauh. Ih jaax hnoi maaih mienh qiemx zuqc mbuo tengx camv nyei. Mv baac mbuo yaac mv zeiz gorngv oix tengx mienh mbuo ziouc mv mangc dauh mv mangc mbiuc nyei la'guaih tengx. Mbuo oix zuqc zaah deix dien, oix zuqc mangc gaax, zien-zien qiemx zuqc mienh tengx fai, fai nduov mbuo nyei mienh. Weic zuqc ih jaax hnoi mienh bangc maaih mienh hnyouv longx hnyouv jangv, fai bangc hiuv duqv Ziouv nyei mienh hnyouv mau, ninh mbuo haih gorngv-baeqc nduov, gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh maaiz nyorx bun gu'nguaaz hopv, ninh mbuo mv maaih nyaanh zorc baengc, mv maaih nyaanh mingh lorz ndie-sai, mv maaih nyaanh zoux ziex nyungc nyei, gorngv nduov mbuo korv-lienh ninh mbuo yaac maaih. Weic naaiv nor, Ging-Sou yaac njaaux mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai. Mbuo suonc mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, mv baac mv zeiz kungx longx kungx benx kuv mienh hnangv. Mbuo oix zuqc guai, oix zuqc nzangh nziepv, oix zuqc mangc sic samx sic, tengx duqv horpc mienh oc, dungx bun mienh nduov mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.